lagi. Selamat pagi dan juga selamat hari Sabat kepada kita semua. Syukur dan puji Tuhan karena atas berkat-Nya kita semua dikurniakan kesehatan dan dapat berehat pada hari Sabat ini. Selain itu juga Tuhan telah memberikan kita hari Sabat untuk kita beristirahat dan merenungkan semua berkat yang Tuhan telah berikan kepada kita. Terlebih lagi pada ketika ini Tuhan memberikan kita masa untuk berbakti dan belajar firman Tuhan. Untuk meneruskan kebaktian kita yang kedua pada Sabat ini, kita persilakan Saudara Prancis untuk memimpin kita dalam lagu pujian. Silakan Saudara Prancis. Baik, dapat dengar ya. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kepada kita semua. Nama saya Roger dan untuk lagu pembuka kita untuk acara Divine Service, kita akan menyanyikan lagu ini, Nearer My God to Thee. Let us all glorify our great God with our voices today. Still all my song shall be nearer my God to thee, nearer my God to thee, nearer to thee. Though like the wanderer, daylight all gone, darkness be over me, my rest is stone. Yet in my dreams I'd be nearer my God to thee, nearer my God to thee, nearer to thee. Let their way appear, steps up to heaven. All that thou sendest me in mercy given. Angels to beckon me nearer my God to thee, nearer my God to thee, nearer to thee.
out of my stony griefs. Bethel I'll raise. So by my woes to be nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Or if on joyful wing, cleaving the sky, sun, moon, and stars forgot, upward I fly. Still all my song shall be nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Okay, terima kasih Saudara Roja sudah memimpin kita dalam lagu pujian sebentar tadi. Minta maaf Brother Roja, saya tersilap sebab dalam mata cara asal nama yang diberikan kepada saya itu Saudara Perancis, tapi saya lupa melihat dalam slide yang ada di skrin kita pada ketika ini. Sorry Brother. Okay, untuk meneruskan acara kebaktian kita ini, kita akan dipimpin oleh Saudara Othniel dalam doa pembuka. Silakan Saudara Othniel. Ya, terima kasih Saudara Bali. Mari saya pimpin dalam doa. Mari kita sama berdoa. Oh Bapa kami dalam kerajaan surga, kami sungguh bersyukur padamu Tuhan dapat berkumpul lagi sekali lagi pada hari ini, dapat memuji namamu Tuhan, dapat dekatkan lagi hubungan kami dengan bersamamu Tuhan. Oh Tuhan, kami berharap kamu bersama kami pada pagi ini, sama membuka fikiran dan minda dan juga hidupan rohani kami Tuhan, untuk menerima firman-Mu Tuhan dan juga dapat mendengar kata-kata-Mu Tuhan. Oh Tuhan, kami sungguh bersyukur Tuhan, ampunlah segala dosa kami minta ini dalam nama Kristus yang menjadi juru selamat kami semua. Amin. Okay, amin. Terima kasih Saudara Othniel sudah memimpin kita dalam doa pembuka sebentar tadi. Sebelum kita mendengar santapan rohani kita pada pagi ini, kita akan dipersembahkan satu lagu, yaitu lagu istimewa dari Adik Deldra Emrys dari Gereja Sibu, yang akan persembahkan kita lagu istimewa yang bertajuk Yesus Sayang Padaku. Itu Adik Deldra ini dari Gereja Sibu. Persilakan Adik Deldra. Yesus sayang
di dalam Alkitab. Amin. Terima kasih Adik Dedra Emrys atas lagu istimewa yang begitu indah dan begitu menyentuh kita sebentar tadi, dan saya percaya pada minggu-minggu yang akan datang kita akan dihidangkan lagi dengan lagu-lagu istimewa dari rakan-rakan ataupun anggota-anggota gereja kita. Dan ya, saya percaya walau apapun keadaan kita, kita mesti ingat Yesus selalu dan sentiasa sayang kita semua. Oke, dan sekali lagi terima kasih pada adik Deldra atas lagu istimewa itu tadi ya. Dan pada masa ini kita sediakan hati dan pikiran kita untuk mendengar makanan rohani kita pada hari Sabat ini yang akan disampaikan oleh Saudara Othniel. Kita persilakan Saudara Othniel, dan sebelum Oke, kita persilakan Saudara Othniel. Oke, terima kasih Saudara Bali yang memimpin acara kita. Saya juga terima kasih kepada adik Dedra tadi, adik Tetel, sungguh comel dia punya persembahan. Oke. Oke. Pada pagi ini masih pagi ya? Masih pagi ya? Ya, masih pagi ya. Jadi pada pagi ini kita akan saya ingin sampaikan perkongsian yang sering kali bagi saya satu benda yang rumit mengenai dengan satu pilihan. Kita ini sentiasa memilih. Kita ini sentiasa melakukan pilihan. Okay? Setiap pagi saya akan bangun. Okay? Saya buka mata, saya akan pilih. Sama ada saya akan masih tidur ataupun saya akan bangun untuk pergi kerja. Itu betapa pentingnya pilihan kita dalam hidup. Okay? Jadi saya pun ingin bertanya juga soalan yang paling susah yang sampai sekarang masih lagi saya tanya pada kawan-kawan saya, masih lagi mereka tanya. Okay? Soalan ini sangat popular masa saya masih belajar dulu, iaitu kita ni nak makan di mana? Itu adalah soalan yang paling susah saya rasa. Tapi itu adalah satu gurauan yang saya petik dahulu dari masa saya belajar dahulu, dan pada hari ini juga saya ingin kita melihat, kita melihat beberapa pilihan-pilihan yang terbaik, beberapa cerita. Saya petik di sini ada 3 cerita yang menunjukkan pilihan yang penting ataupun pilihan yang signifikan bagi setiap tokoh ataupun rasul yang di dalam buku Alkitab. Jadi ini adalah 3 cerita yang pasal rasul ataupun tokoh-tokoh kita di dalam Alkitab yang membuat pilihan yang bijak, pilihan yang terbaik. Sebelum kita direct masuk ke cerita-cerita yang saya sediakan, jadi kita mula dengan definisi, definisi pilihan itu. Apa itu pilihan? Apa itu kita memilih? Di dalam sumber yang saya dapat dalam internet ada tiga definisi yang sangat signifikan lah di dalam sini. Yang pertama adalah keupayaan untuk memilih sesuatu yang terbaik. Yang kedua, tindakan untuk memilih antara 2 atau lebih kebarangkalian. Kalau kita nak pilih ke kiri, kita nak pilih ke kanan, itu adalah tindakan, itu adalah pilihan. Dan juga kuasa untuk memilih.
kuasa untuk memilih ini diberi oleh Tuhan. Okey. Seperti yang kita pelajari daripada sekolah sahabat kita pada pagi tadi, okey, pada pagi tadi, kita ini dipilih, okey. Kita ini diberi pilihan sama ada kita untuk berehat bersama Tuhan ataupun kita buat benda-benda lain pada hari yang kudus ini, hari-hari Sabat. Okey. Dan di sini saya ingin buka dalam Ulangan 30 ayat 19 dan 30 ayat 19 dan 20. Okey, sini saya bacakan. Sekarang kita boleh memilih. Sekarang kamu boleh memilih antara hidup dan maut. Okey, antara berkat Allah dan kutuknya. Aku memanggil langit dan bumi untuk menjadi saksi kepada keputusan kamu. Pilihlah hidup. Kasihilah Tuhan, Allah kamu. Taatlah dan setialah kepadanya. Maka kamu dan keturunan kamu akan panjang umur di tanah yang dijanjikan Tuhan kepada nenek moyang kamu, Abraham, Isaac, dan Yakub. Itu adalah dari Ulangan 30, 19 ayat 20. Okey, di sini di dalam ayat ini kita boleh tahu di mana Tuhan itu memberi kita kebebasan untuk memilih. Dia ada bagi pilihan. Okey, kamu nak pilih berkat Tuhan ataupun nak pilih kutuknya. Maksudnya pilihan lain lah. Okey, jadi kebahagiaan kita itu bergantung pada pilihan kita. Okey, bergantung kepada pilihan kita sendiri. Apa yang kita lakukan pada hari ini, apa yang kita pilih pada hari ini, itu bergantung kepada pilihan kita pada masa ini dan kebahagiaan ataupun future masa depan kita bergantung pada pilihan yang kita sedang buat pada masa ini. Okay, next slide. Okay, ini cerita yang pertama. Okay, cerita yang pertama iaitu cerita Abraham dan Isaac. Okay, kita boleh cari dalam Kejadian 22. Okay, di dalam cerita dalam buku Kejadian 22. Kita boleh cari cerita pasal Abraham dan Isaac. Cerita ini sangat cerita yang sangat selalu disebut, tapi saya ingin kita melihat dalam beberapa aspek lain. Okay? Dan pada mulanya, okay, Abraham dan Sarah ini adalah pasangan suami isteri. Dia sudah berkahwin, sudah lanjut usia dia, dan tetapi pada masa itu masih tiada anak ataupun tiada zuriat. Okay? Pada masa itu mereka ini sangat tua. Okay? Pada masa Isaac ini dilahirkan, Abraham ini umur dia 100 tahun. 1 century. Okay? Saya rasa dia agak mustahil pada masa kini, tapi masa dahulu dengan kurniaan Tuhan, dengan belas kasihan Tuhan, Tuhan dapat mengurniakan zuriat ataupun anak Isaac yang dikenali sebagai Isaac, ini sebagai tanda kemuliaan Tuhan kepada Abraham. Jadi walaupun kita ini tidak logik, walaupun mereka ini tidak logik pada masa kini, tapi kalau kita bersama Tuhan, tidak ada yang mustahil. Okay? Tidak ada yang mustahil. Jadi pada kita teruskan dengan cerita ini, Tuhan ini masa mereka melahirkan, okay, lebih kurang macam di gambar itulah, okay? Seorang mereka berdua ni sudah tua, sudah beruban, okay? Sudah berjanggut, sudah putih sudah, tapi mereka punya anak. Okay? Pada seterusnya itu, Tuhan ini ingin menguji. Dia ingin menguji keimanan dan kesetiaan Abraham. Ini dengan mempersembahkan Isaac sebagai korban. Wow. Coba kita dalami apa yang Abraham dan Sarah ini hadapi sekarang ini. Mereka ini sudah berlanjut usia. Dapat anak kurniaan Tuhan. Anak tunggal.
dan mereka ini terpaksa mengkorbankan dia sebagai satu korban untuk Tuhan. Bayangkan apa mereka rasa sekarang ini. Seorang anak, satu-satunya anak mereka untuk korban ini, maksudnya mereka ingin bunuhlah untuk kita korbankan kepada Tuhan. Tapi pada masa itu Abraham ni pun akur, Abraham pun rela untuk mengorbankan anak tunggal dia, Isaac ini, kepada Tuhan sebagai korban. Jadi Abraham ini dia pilih, okay? Dia pilih untuk menuruti Tuhan. Walaupun Isaac itu adalah seorang saja anak dia ataupun anak tunggalnya. Jadi itulah apa yang mereka sedang alami pada masa itu. Bayangkan satu tekanan mereka, walaupun mereka ini terpaksa korbankan anak dia ataupun Isaac ini tadi. Next. Okey, baik. Jadi pada masa itu, okay, setelah Isaac ni sudah membesar sedikit, okay, mereka dan apabila Tuhan ini memerintahkan Abraham untuk mengorbankan Isaac ni, Abraham pun membawa anaknya Isaac bersama dengan orang-orang gajinya tadi untuk membina mazbah, okay, untuk membina parak lah, untuk membina mazbah untuk upacara pengorbanan. Jadi pada masa itu cuma Abraham dengan Isaac saja berada di mezbah itu. Jadi selepas mereka bina semua itu, sudah mereka bina mezbah ni, dan lepas itu Abraham pun mengikat Isaac untuk upacara pengorbanan. Okey, selepas dia ikat tangan dia tu, lepas itu apabila dia ingin melakukan pengorbanan tu, dia angkat pisau dia, tetapi Tuhan pada masa itu dia sudah lihat ketaatan dan kesetiaan dia, kesetiaan Abraham, dan Tuhan pun menahan tangan Abraham untuk menyelamatkan Isaac. Jadi apa yang kita dapat di sini, Tuhan ini sentiasa tahu, sentiasa peka apa yang kita lakukan. Jadi Tuhan ini sentiasa lindungi umat dia. Itu Isaac tadilah. Jadi akibat pilihan yang Abraham buat ini, Abraham ini setia kepada Tuhan, jadi Tuhan pun memberkati Abraham. Di dalam Kejadian 22 ayat 17, ini adalah firman Tuhan. Aku berjanji akan memberkati engkau dengan berlimpah-limpah, dan aku menjadikan keturunan kamu sebagai sebanyak bintang di langit, serta sebanyak pasir di pantai laut. Keturunanmu akan mengalahkan musuh mereka. Jadi itu adalah berkat Tuhan tadi. Jadi kita sudah tahu Abraham sekarang ini sudah diberkati, keturunan dia sangat besar, yaitu keturunan Israel, dan Abraham ini sudah diberkati sebagai bapa segala bangsa. Okay? Seperti kita belajar dalam sekolah sahabat yang sebelum ini. Okay? Dan keturunan mereka ini pun diberkati. Okay. Next. Itu adalah cerita yang kedua. Cerita yang pertama. Jadi cerita yang kedua ini adalah cerita Daniel dan sahabat dia. Okay. Pada masa itu sahabat dia dikenali sebagai Hananiah. Saya tidak tahu nama asal mereka, tapi disebut di sini adalah Shadrach, Meshach dan Abednego. Okay. Itulah nama yang diberi oleh Raja Nebuchadnezzar masa itu. Dan cerita ini bermula apabila Tuhan ini dia membenarkan Raja Nebuchadnezzar ini untuk menawan kota Yerusalem. Okay. Apabila Tuhan ini dia tahu, okay, dia tahu Raja Nebuchadnezzar ingin menawan, dan dia membenarkan Yerusalem ini ditawan oleh Raja Nebuchadnezzar. Okay. Jadi raja ini pun dia memerintahkan beberapa pemuda Yahudi, okay, untuk mengikuti, untuk berlatih sebagai pembesar raja. Okay. Kenapa? Sebab
ialah untuk memupuk kesejahteraan rakyat-rakyat yang Yahudi pada masa itu. Dia ingin memilih salah seorang di kalangan mereka untuk menjadi pembesar, untuk menawan hati para Yahudi yang lain lah. Dan pada masa itu Daniel dan kawan-kawan dia ada empat orang ini, dia dibawa ke istana dan dilatih dan diberi makanan, diberi makanan diraja, dan pada masa itu Daniel pun dia memilih, dia memilih untuk tidak makan dan minum makanan diraja. Kita tahu pada masa itu makanan diraja ini mungkin tidak bersih, mungkin tidak dikenali sebagai unclean food, dan dia tidak ingin makan itu. Dan ada juga wine, mungkin itu adalah wine yang alkohol, tapi pada masa itu Daniel ini tidak makan, dia pilih untuk tidak makan dan dia tidak ingin menjadi itu sebagai pelanggaran perintah Tuhan. Dan Daniel membuat satu perjanjian dengan penjaga mereka, dan di mana mereka tidak ingin makan makanan diraja, dan mereka diberi oleh makanan yang sayur dan juga minuman air kosong saja. Jadi setelah kita baca cerita ini, dan ternyata Daniel dan teman-temannya tadi lebih hebat, lebih bijak daripada pelatih lain, kerana yang pertama adalah berkat Tuhan itu tadi. Walaupun mereka berada di perintahan musuh, so Daniel dan teman-temannya tadi masih memilih jalan Tuhan. Jadi ini dalam Daniel 1 ayat 17, Allah memberikan 4 orang pemuda itu pengetahuan dan kepakaran dan kesusastraan dan falsafah. Tambahan pula, dia memberi Daniel ini kebolehan untuk mentafsir penglihatan dan mimpi. Itu adalah beberapa berkat Tuhan tadilah. Selepas mereka ini taat kepada Tuhan, mereka diberkati oleh Tuhan. Next. Apabila mereka melihat semua ini, mereka dipilih sebagai pembesar, memilih sebagai pembesar. Jadi beberapa orang local authorities ni tadi, mereka sudah mula bimbang dengan kemuliaan Daniel dan kawan-kawan ni tadi. Jadi mereka pun, pembesar lain pun mulalah untuk menjatuhkan mereka. Jadi pada satu masa, raja telah membina patung emas. Dia bina satu patung emas untuk dipersembahkan kepada di hadapan, untuk jadikan sebagai untuk disembahkan oleh seluruh rakyat lah. Di masa itu perintah raja ini sangat utama. Kalau tidak ada kalau mereka tidak menyembah patung ini tadi, mereka akan dihukum dan mereka akan dihukum dan dibuanglah, dibuang negeri. Pada masa itu pembesar lain ni tahu, mereka tahu ketaatan Daniel dan kawan-kawan ini tadi, kepada ketaatan mereka kepada Tuhan. Jadi mereka ini mulalah menjatuhkan mereka dan menunjukkan mereka macam menuduhlah mereka ini, sama ada mereka menuduh mereka ini untuk menyembah. Tapi apa yang mereka lakukan, iaitu Azrek, Meshach dan Abednego ini, dia memilih untuk tidak menyembah patung emas binaan Raja Nebuchadnezzar. Jadi mereka masih taat kepada perintah Tuhan. Jadi pada masa itu raja ini pun murkalah. Raja ini murka dan mereka menghukum mereka. Raja ini menghukum mereka. Mereka dihukum, mereka bertiga masa itu dihukum dan dilemparkan ke dalam relau api.
Okey. Dan pada masa itu, kalau kita baca lebih dalam lagi, tentera, tentera yang membawa mereka bertiga ini adalah tentera yang terkuat ataupun tentera yang terbaik dalam nation itu, dalam negara itu. Dan mereka penuh dengan kain yang tebal, dilindungi dengan perisai, tetapi mereka semua ini mati terbakar. Itu adalah satu ajaibnya situ. Apabila mereka bertiga dilempar, orang yang melempar itu terbakar, mati. Tapi mereka bertiga ini masuk ke dalam, tapi raja ini pun terkejut. Mereka terkejut, raja ini terkejut melihat bayangan malaikat bersama mereka bertiga di dalam relau api itu. Jadi mereka bertiga ini nampak raja ini pun nampak betapa besarnya kemuliaan Tuhan, dan mereka raja pun nampak kebesaran Tuhan di situ. Dan dalam ayat Daniel 3 ayat 28, pujilah Allah. Ini yang Raja Nebukadnezar katakan. Pujilah Allah yang disembah oleh Asyrak, Mesak dan Abednego. Dia telah mengutus malaikat untuk menyelamatkan orang yang berbakti serta percaya kepadanya. Jadi pada masa itu dalam relau itu raja ini dapat melihat keagungan Tuhan di situ. Dan raja Nebukadnezar ini pun tidak lagi sangsi dengan kekuasaan Tuhan, dan mereka bertiga dibebaskan dan dinaikkan pangkat sebagai pembesar negara yang lain. Pembesar lebih pangkat lebih naiklah, lebih tinggilah pangkat mereka sebab ketaatan dan kesetiaan perintah Tuhan ini kepada kehidupan mereka. Next. Kalau kita cerita yang ketiga, saya bawa dengan lebih lain sedikit. Sebab kalau kita cerita yang pertama tadi, kita nampak ketaatan, kita nampak kesetiaan, tapi cerita ini adalah cerita pasal Saulus. Kalau kita baca lagi, Saulus ini akan bertukar menjadi Paulus. Sebelum dia jadi Paulus, nama sebenarnya adalah Saulus. Kita boleh dapat cerita ini dalam Kisah Rasul-Rasul 8 dan 9. Dan pada masa itu ada seorang pembesar pengikut Tuhan, nama dia Stefanus. Dia adalah ahli agama. Dia ahli agama yang percaya pada Tuhan, dan dia bercakap di dalam majlis agama tentang firman Tuhan. Dia bercakap tentang kemuliaan Tuhan, kebesaran Tuhan. Tapi orang pada masa itu dia tidak suka pada Stefanus ini tadi, dan dia dihukum dan dibunuh dengan baling batu. Kalau kita nampak dalam gambar itu, itulah Stefanus. Mereka menghukum Stefanus ini dengan baling batu, mati dengan batu. Itu satu benda yang sangat hina lah pada masa. Saya rasa sangat hina, sangat sakit lah. Kamu rela dibaling batu. Dan dan pada masa itu Saulus ini melihat, dia menyaksikan pembunuhan Stefanus ini, dan dia pun setuju dengan pembunuhan itu. Saulus ini seorang yang berpangkat besar lah pada masa itu. Dia adalah seorang orang ahli Farisi, dan dia sangat riak dengan pangkat dia tadi. Sebab itulah dia setuju saja apa yang orang percaya, apa yang orang inginkan. Jadi dia nampak dia menyaksikan pembunuhan Stefanus itu, dan dia setuju dengan pembunuhan Stefanus itu. Jadi Saulus ini dia punya pangkat, tapi dia pun mulalah untuk menarik mata publik ini tadi. Jadi dia ingin berusaha untuk menjatuhkan semua orang pengikut Tuhan. Dia ingin menganiaya pengikut Tuhan ini tadi. Jadi
pada masa itu Saulus ini dia tidak memilih jalan Tuhan, tapi dia ingin menjatuhkan pengikut Tuhan ini. Dalam Kisah Para Rasul 8 ayat 3, Saulus ini dia berusaha untuk membinasakan jemaah itu. Dia pergi dari rumah ke rumah dan mengheret pengikut Tuhan keluar, baik lelaki ataupun perempuan, lalu memasukkan mereka ke penjara. Itu betapa kejamnya pada Saulus ini terhadap pengikut-pengikut Tuhan. Dia tidak kira kamu laki kah perempuan kah, mungkin budak kecil, dia heret saja masuk ke dalam penjara. Jadi apa yang berlaku pada Saulus ini tadi? Apakah pilihan dia tadi, pilihan dia tidak memilih pada jalan Tuhan? Jadi apa yang berlaku pada Saulus ini? Okay, next. Okay, dalam perjalanan dia ke Damsyik, okay, Saulus ini ke Damsyik, okay, dia ingin berjumpa dengan imam besar, okay, untuk mencari senarai nama pengikut Tuhan. Jadi kalau dia tahu nama pengikut Tuhan itu, jadi dia senanglah untuk memasukkan mereka ke penjara. Okay, pada masa dia berjalan ke Damsyik itu, okay, Saulus ini dipancar oleh cahaya dari langit. Okay. Dan kalau kita baca lebih dalam lagi, cahaya itu adalah cahaya dari Tuhan lah. Okay. Bila cahaya itu pancar kepada Saulus, okay, Saulus jatuh. Okay. Dia jatuh pada kuda dia dan dia mendengar suara Tuhan. Okay. Walaupun orang sekeliling dia tadi, dia tidak dengar apa-apa. Okay. Dia seorang saja yang jatuh. Itu adalah satu kemuliaan Tuhan. Okay, dia cuma kemuliaan Tuhan ini terhadap Saulus. Dia fokus kepada Saulus. Okay, pancaran cahaya itu menjatuhkan Saulus. Okay, dan apabila dia mendengar dengar firman Tuhan ini tadi, dan Saulus pun buta. Okay, dia sebab sinaran cahaya itu, dan dia pun mula percaya pada Tuhan dan juga menjadi pengikut Tuhan. Jadi Tuhan ini sengaja membutakan Saulus, okay, untuk membuang segala riak, segala sombong, segala ego yang dia dapat daripada pangkat tadi. Dia mula rendah diri, dia mula bergantung pada orang sebab dia sudah buta, dan dia sudah mula untuk bergantung kepada Tuhan. Kan Saulus pun memerintahkan Ananias. Okay? Ananias ini adalah seorang pengikut Tuhan. Okay? Iaitu mula-mula dia tidak percaya pada Saulus sebab ialah orang yang menjatuhkan pengikut Tuhan, lepas tu diberikan kepercayaan. Okay? Jadi Ananias ni mula-mula dia tidak percaya dengan rencana Tuhan, tapi dialah yang membimbing Saulus ini ke jalan Tuhan. Okay, jadi Saulus ni dia mula pulih atas bimbingan Ananias. Okay, jadi mulai pada masa itu Saulus pun mula untuk memilih jalan Tuhan dan dibaptiskan oleh Ananias. Dan pada di Kisah Para Rasul 9 ayat 15, okay, ini adalah firman Tuhan terhadap Ananias. Okay. Tetapi Tuhan berkata kepada Ananias, pada masa itu, kepadanya ini Ananias, okay, pergilah kerana aku sudah memilih dia untuk mengabadikan diri kepadaku, supaya dia memberitakan namaku kepada bangsa bukan Yahudi, raja dan umat Israel. Jadi di akibat Saulus ini dia mula bertaubat ataupun memilih jalan Tuhan, dia pun diangkat oleh Tuhan untuk memberitakan kisah Tuhan atau firman Tuhan ini kepada orang-orang yang dia ingin menjampai setiap bangsa ataupun setiap kaum untuk memberitakan firman Tuhan ini tadi. Jadi kita sudah tahu Paulus ini seorang
rasul yang fierce, rasul yang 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 sangat berusaha untuk membawa umat-umat Tuhan ini, umat-umat yang bukan mengenali Tuhan ke jalan Tuhan. Jadi next. Jadi apa yang kita dapat daripada apa yang saya sampaikan pada 3 cerita kali ini, okay? Kita janganlah takut, okay? Kita janganlah mula panik, okay? Terutama sekali pada masa pandemik ini, okay? Semua terjadi ini mungkin adalah ujian daripada Tuhan, okay? Mungkin ujian ini untuk keimanan kita, okay? Jadi semua perkara yang kita lakukan ini sentiasa ada kesan. Dia bergantung pada perkara yang positif ataupun negatif, okay? Kemungkinan jika kita ini sedang menderita, okay, mungkin penderitaan itu dibenarkan oleh Tuhan, okay, untuk menguji kesetiaan kita, okay, seperti Abraham dan Isaac tadi. Okay, yang kedua, Tuhan itu maha besar, okay, kebesaran Tuhan itu maha besar, okay. Tuhan sentiasa peka dan berkuasa dengan apa yang berlaku di sekeliling kita, okay. Walaupun kita merasa kesunyian kerana keputusan kita sangat berbeza daripada orang lain, tapi Tuhan ini sentiasa bersama kita dalam Roh Kudus dan juga di dalam hati kita. Okay, Tuhan itu sentiasa melindungi orang yang setia kepadanya seperti teman-teman Daniel tadi, seperti Syadrach, Meshach dan Abednego ini tadi. Tidak ada manusia ini akan bersendirian tanpa ada kekudusan ataupun Roh Kudus Tuhan ini tadi. Next. Okey, yang ketiga, pilihlah jalan yang terbaik dalam hidup kita, dalam hidup fizikal dan juga maupun rohani. Okey, kita ini memilih mengikut jalan Tuhan adalah pilihan yang terbaik. Okey, sudah jelas jalan Tuhan adalah jalan yang terbaik, tetapi Tuhan itu maha adil. Dia bagi kita kebebasan untuk memilih, sama ada kamu memilih Tuhan ataupun tidak memilih Tuhan. Jadi Tuhan itu Tuhan telah membuat pilihan kita, okay? Sudah membuat rencana dalam hidup kita untuk mengubah kita ke arah kebaikan dan kesejahteraan. Contohnya Saulus ini tadi. Pada mulanya dia ini menjatuhkan umat Tuhan, tapi dengan kemuliaan, kebesaran Tuhan, dia boleh mengubah Saulus ini ke arah kebaikan, okay? ke arah dia memilih Saulus ini sebagai rasul Allah tadi. Dia mungkin itu cara Tuhan ini untuk mengubah hidup kita, okay? Jadi jika kita ini sedang menghadapi percobaan, okay, lalui dengan tabah, okay, mungkin itulah cara Tuhan ini untuk campur tangan dalam kehidupan kita. Jadi di dalam 1 Korintus 10 ayat 13, okay, tiap-tiap cobaan yang kamu alami itu cobaan yang biasa dialami oleh orang, okay, tetapi Allah setia dengan janji dia. Dia tidak akan membiarkan kamu dicobai lebih daripada yang dapat kamu tanggung. Pada waktu kamu ditimba cobaan, dia akan membenarkan jalan keluar supaya kamu mendapat kekuatan untuk menanggungnya. Next. Jadi yang keempat ini tadi, orang yang bijak memilih ini adalah seperti orang yang membuat rumah di atas batu. Okay. Sudah kita tahu ya, orang yang lagu kanak-kanak tu orang yang pintar membuat rumah atas batu. Okay. Jadi batu itu adalah Tuhan. Okay. Batu itu adalah Tuhan Yesus. Jadi sebabkan Yesuslah batu zaman. Okay. Apabila
malapetaka hujan tiba di rumah kita, kalau kita membuat satu foundation, satu batu asas itu adalah teguh, jadi rumah kita tidak akan runtuh. Okey, jadi pilihlah Yesus ini sebagai kesejahteraan spiritual kita dan pilihlah jalan Tuhan. Okey. Jadi dalam Lukas 6 ayat 48, dia seperti pembina rumah yang menggali lubang dalam-dalam lalu meletakkan asas rumah pada batu. Okey, air sungai melimpah dan melanda rumah itu tetapi tidak dapat menggoncangkannya sebab asas rumah itu dibina dengan teguh. Jadi kita perlulah membuat asas berdiri dalam asas rumah yang teguh seperti Tuhan, seperti orang yang bijak memilih tadi. Dia buat asas rumah itu di atas batu. Jadi batu itu adalah Tuhan. Next. Jadi bagi yang pendengar sekarang yang menghadapi masalah, okay, tak kira dalam kerjaan ke keluarga ke dalam kehidupan, dalam perhubungan, okay, kita ini mestilah tenang, okay, kita mesti tenang dan buatlah pilihan yang terbaik, okay. Seperti kita minta bimbingan Tuhan, okay, mintalah bimbingan keluarga kita ataupun kawan-kawan kita untuk mendapat pilihan yang terbaik. Jadi hidup seperti yang saya petik dalam cerita Pascal, okay. Saya tonton cerita Pascal, siapa yang tidak nampak, pernah melihat filem Pascal, saya boleh rekomen. Okay, hidup kita ini seperti pohon kayu yang besar, okay. Banyak ranting-ranting kayu, banyak haluan yang kita pilih. Jadi pilihlah yang terbaik untuk diri kamu sendiri. Okay, buatlah pilihan yang terbaik dalam kehidupan kamu. Okay, itu saja pada saya. Selamat Hari Sabat dan Tuhan memberkati kita semua. Amin. Okay, amin. Terima kasih Saudara Othniel atas khotbah yang begitu menyentuh dan dekat dengan kita, yaitu mengenai pilihan yang terbaik di dalam hidup kita. Dan saya percaya Tuhan selalu memimpin kita untuk membuat pilihan, apapun pilihan di dalam hidup kita ini. Dan walaupun sedemikian, ada syarat ya, yaitu yang kita dengar sebentar tadi, kita haruslah bijak dalam memilih, yaitu kita harus memilih Tuhan untuk hadir dalam hidup kita terlebih dahulu. Dan bila kita sudah memilih Tuhan untuk memimpin kita, maka pilihan yang kita buat itu Tuhan akan terus memimpin kita, seperti ketiga-tiga tokoh yang kita dengar di dalam Alkitab tadi, yaitu Nabi Abraham, Nabi Daniel, dan juga Saulus ataupun saudara Rasul Paulus. Dan ketiga-tiga tokoh ini merupakan contoh yang dapat menjadi teladan ataupun kisah yang kita patut ikut dalam kehidupan seharian kita sebagai umat Adventist. Dan seperti yang kita dengar juga Saudara Othniel katakan, yaitu pilihan itu ada di tangan kita, dan Tuhan begitu adil, Dia bagi kita pilihan, tetapi pilihan itu di tangan kita, kita boleh pilih. Dan setiap cobaan yang kita alami itu akan ada jalan keluarnya bila kita hidup untuk memilih Tuhan. Sekali lagi, pilihlah Tuhan untuk hidup bersama-sama, pilihlah agar kita dapat hidup bersama-sama dengan Tuhan pada setiap masa. Dan untuk meneruskan acara kita pada pagi ini, kita akan dipimpin oleh Saudara Roja sekali lagi dalam doa penutup. Lagu penutup, yaitu lagu
in his time, dan kita persilakan Saudara Roja. Alright, dapat dengar? Ya. Alright. Pastor Lee, don't move the slide until the song is over. We will sing the song, these two verses, twice. In his time, in his time, he makes all things beautiful. In his time, Lord, please show me every day as you're teaching me your way, that you do just what you say in your time. In your time. In your time. You make all things beautiful. In your time, Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing. In your time, in his time, in his time, he makes all things beautiful. In his time, Lord, please show me every day as you're teaching me your way, that you do just what you say in your time. In your time. In your time, you make all things beautiful. In your time, Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing. In your time, be to you a lovely thing. In your time. Amen. Thank you. Oke, amin. Sekali lagi terima kasih Saudara Roja untuk menutup acara kebaktian kita pada Sabat ini. Kita akan dipimpin sekali lagi oleh Saudara Othniel dalam doa penutup. Kita persilakan Saudara Othniel. Oke, terima kasih Saudara Wali. Mari kita sama tutup kepala dan saya pimpin dalam doa. Oh Bapa kami dari kerajaan surga, kami sungguh bersyukur padamu Tuhan dapat sekali lagi bersama-sama untuk mendengar firman-Mu Tuhan dan juga memuliakan nama-Mu Tuhan. Oh Tuhan,
Kami tahu ada beberapa percobaan, pancaroba dan juga masalah yang kami hadapi Tuhan, tapi kami tahu kamu akan memimpin kami untuk membuat pilihan yang terbaik dalam hidup Tuhan. Dan kami juga ingin kamu berkatilah pilihan kami ini Tuhan, untuk bersama-sama lagi untuk memurniakan, untuk membesarkan lagi nama-Mu Tuhan sebagai seorang anggota Kristen ya Tuhan. Oh Tuhan, kami sungguh bersyukur Tuhan karena sudah diberkati oleh makanan rohani kami Tuhan. Sungguh bersyukur Tuhan dapat sekali lagi memuliakan nama-Mu Tuhan dalam hari yang sangat spesial nih Tuhan, hari yang istimewa ini, hari Sabat nih Tuhan. Oh Tuhan, kami banyak lagi pintaan Tuhan, tapi kami tahu kamu lebih mengerti apa yang kami ingini Tuhan, dan kami ingin kamu berkatilah hidup kami semua Tuhan. Berkatilah semua anggota gereja, berkatilah kerajaan pastor Tuhan, dan juga berkatilah pertumbuhan anggota gereja kami di Sibu, di Sarike dan juga Sungai Pidi Tuhan, agar lebih lagi membesarkan, memuliakan nama-Mu Tuhan. Oh Tuhan, ampunilah segala dosa yang kami lakukan nih Tuhan, dan kami minta doa ini dalam nama Kristus yang menjadi juru selamat kami semua. Amin. Oke, amin. Makasih Saudara Othniel atas doa penutup sebentar tadi. Jadi sampai di sini kebaktian kita pada Sabat ini. Jadi saya ucapkan selamat hari Sabat dan Tuhan berkati kita semua. Selamat Sabat semua. Sampai jumpa. Bye bye.